Ezekiel a lian 14. Kamsangpa tungah thu a dong milim biate tungah thukhenna. Tua ciangin Israel mi makai pawlkhat kei kiangah hong pai-in, Pasian deihna bang ahi hiam ci-in hong dong uh hi. Tua ciangin Topa in kei kiangah thu hong gen a, mihing ahi Ezekiel aw, hih mite in milim bia uh a, milim in mawhna sungah amaute tunpih hi. Amaute thu theihnopte a gen dingin hong um uh ahi uh hiam? Tua ahih ciangin Topa Pasian ahi keimah in amaute tungah ka gen hih thute gen in. Milim bia-in mawhna sungah milimte kitunsak a, tua khit ciangin kamsangte tungah thu a dong dingin a hong pai Israel mi peuhmah in keima thudawnna kam ngah ding uh hi. Tua thudawnna pen a milim tampite uh in a zak dingun a kilawmdawnna hi ding hi. Tua milimte in keima kiang panin Israel mite paikhiatpih uh a, ahi zongin tua bangin ka dawnna tawh kei lamah ka mite ngah kik dingin ka kilamen hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian ahi keima thugen pen Israel mite tungah hih bangin gen in: Hong kilehkik unla, na milimte uh nusia un. Israel mite khat peuhpeuh ahi a, Israel mite lakah a om gamdang mi khat peuhpeuh ahi zongin kei kiang panin paikhia-in milim bia a, milim in mawhna sungah a tunpih khit ciangin kamsangpa tungah thu a dong dingin a pai leh Topa ahi keimah in ama thudotna ka dawng ding hi. Amah nialin midangte etteh dingin ka bawl ding hi. Keima mite lak panin amah ka lakhia ding hi. Tua ciangin Topa ka hihna thu na thei ding uh hi. Kamsang khat peuhpeuh in khemna tawh a man loin thu hong dawn leh Topa ahi keima khem hi ding hi. Israel mite lak panin tua kamsangpa ka lakhia ding hi. Kamsangpa le kamsang thu a dongpa a gimthuakna uh kibang ding hi. Israel mite in kei hong nusiat loh nading le a mawhna uh tawh a kinitsak loh nadingun hih bangin ka hih ding hi. Amaute pen keima mi hi ding uh a, kei pen amaute Pasian ka hi ding hi. Topa Pasian ahi keimah in hih thu ka gen hi, a hong ci hi. Pasian in Jerusalem gim a piakna thuman. Topa in kei kiangah thu hong gen a, mihing ahi Ezekiel aw, gam khat peuhpeuh in khialhna bawlin kei tungah hong thuman kei leh keimah in a an nek ding teng uh ka susia ding hi. Kialpi tungsakin a mihing a ganhingin ka siasak ding hi. Noah, Daniel le Job hih mihing thumte nangawn amaute lakah a om hileh amaute hoihna in amau nuntakna ciat bekmah suahtak zo ding uh hi, Topa Pasian in ci hi. Mite a that dingin gamsa kihtakhuaite khahkhia-in kuamah khual a zin ngam lo dingin tua gam sung a lauhuai-in om leh tua gam sungah hih mihing thumte nangawn a om bang hileh amaute tanute le tapate nangawn uh suakta zo loin amaute nuntakna ciat bekmah suakta zo ding uh a, tua gam pen gamkhing suak takpi ding hi, ci-in a nungta Topa Pasian ka kiciam hi. Tua gam sungah gal tungsakin mihing ganhing a siaksiang dingin a husia galhiamte kizang leh tua sungah hih mihing thumte a om hangin amau pumpi ciat sim loh amau tate nangawn suahtak zo tuan lo ding hi, ci-in a nungta Topa Pasian ka kiciam hi. Tua gamah pulpi tungsakin ka hehna tawh mihing ganhing sisak leng tua sungah Noah, Daniel le Job-te a om ahi zongin amaute hoihna in amau nuntakna ciat bek a hutzawh cih loh amaute tate nangawn hu zo tuan lo ding hi, ci-in a nungta Topa Pasian ka kiciam hi. Topa Pasian thugen hih bang ahi hi. Mihing, ganhing a sumai dingin gimna nasia pen li ahi gal, kialpi, a kihtakhuai gamsate le natna Jerusalem ah ka tungsak ding hi. A tanute, a tapate a paikhiatpih dingin mi khatpeuh a suakta zo kha a om a, nang kiangah hong pai leh amaute omzia na en in. Amaute gitlohna zia na mu ding a, Jerusalem gim ka piakna a kilawm a thuman mah ahihna na phawk ding hi. Amaute gitlohna zia na muh ciangin ka hihnate khempeuh a kilawm mah ahihna na phawk ding hi. Topa Pasian in thu hong gen khinta hi, a hong ci hi.